Kɛ dämandan Wäl Bum Metet. Kɛnɛ kuäär Nasir Wäl ni Bal Gɛrkuɔc Dɛŋ. Kɛ ruac in bakɛ kuɛn in walɛ bakɛ ruac jɔɔdɛ. Ɛ ɣöö ɛŋu pen kɔn nɛy tin kɔn in ci ben kä Mɛrkɛ mi ɣöö banɛ lät kɛ nyɛ gath kiɛ kɛ tijariɛ kiɛ kɛ business. Ɛ Gɛrgɛr Kuɔth mal. Gɛrgɛr Kuɔth mal. Rɛy wec in wanɛ ni kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci ben ɣä. Ca bi liŋ ɣöö tëëkɛ nɛ kɔn ti lät tekɛ dukani, tekɛ dukani mi̱ni kä tekɛ dukani bieyni. Cärɛ mi kɛ nɛ kɔn ni la̱t kɛ tijariɛ kiɛ la̱t kɛ nyɛ gath. Kɛ kɔr run ti 20 ti canɛ tekɛ Mɛrkɛ mi tini. Cärɛ te kɔn ni nyɛ ŋuan ti la̱t kɛ tijariɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cɛ lɔc mi di̱i̱t la ɣöö cäŋ ɛ walɛ mɛ cäŋ ci nɛy lɛ ben kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn in bi ruac mi bi guic, ci Gat Kulaŋ cɛ thiec ɣöö nɛnɛ, kɛ kɔr run ti ŋuan ti canɛ ni wanɛ mɛ. Cɛ bi nɛn, a bi jal mi pay ben ɣöö nɛnɛ business ni kɔn. Kɛn kɛ wä nhial ɛlɔ̱ŋ kä canɛ te run kä lät kɔn kɛ yio̱w. Ɛn i̱ jɛn lot i̱ jɛn. Ɛŋu ci kɔr a kulɛ support kɛ jɛ mɔ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn question ɛmɛ ɛ kulɛ gɔaa ɛn tämɛ duŋ mi nɛy tin kɔn tin la̱t kɛ business ni duŋ mi tëëk ram kɛl te thi̱n. Kä do̱n ɛnɛ dee kueth, dee te gua̱a̱th mi dee loc thi̱n. Jɛn mɛ nɛ man kä mɛn dee guic jɛn. Kɔn business ni kɔn ci kɔn kɛ support kɛ la kɔn mi ci raan naan mi cɛ lɛp kɛ business, cɛ lɛp kɛ thuk kɛ rɛp kɛ dukan. Jɛn mɔ la wä nɛnɛ nyiŋ kɛ tin cɛ kɔk bakɛ ba̱ny piny. Bakɛ kɔŋ ni nyiŋ Somalia kɛnɛ nyiŋ Bul. Kä kɛn ti kɛl tɔ. Lot jɛn. Thilɛ nɛy ti dee wä nhiam mi thilɛ kɛ, mi thilɛ yɛ nɛy ti business min. La nɛy ti kɔn tujaar tin kɔn kɛ tujaar. Ɛ jälɛ wec kula rɔm kɛ nɛ kumɛ kɛ. Lot jɛn mɔ. Guɛc jɛ wä nɛnɛ nɔmɔ. Ɛ kɛl mi kä community dan, ɛ kɛl mi go̱o̱rɛ wä nɛnɛ, ɛ mi gɛy kɔn kɔn diaal. Gɛy kɔn kɔn diaal. Lot do̱n nɛnɛ jɛn nɔ. Duŋ mi nhɔk kɔn nyiŋ kɔn. Ɛ ni wä nyiŋ kɔn ci kɔn kɛ nhɔk. Ku kɔn wi̱i̱ a nhɔk ni nyiŋ duŋ. Kä jɛn ɛ kɛl. Duŋ mi nhɔk kɔn nyiŋ kɔn ci raan nan cɛ ku lɛp kɛ business. Kiɛ cɛ rɔɔd lip thuk. Wi̱c. Kä bi kɔn kua ko̱k kä jɛ. Lot do̱n jɛn mɔ. Dee nyiŋ kɛ, dee kɛ ŋuan. Dee thuk dee rɔɔd rep cäŋ tuɔɔk yɛ la mi tɔt. I̱ thaar dee la thuk mi di̱i̱t. Mɛn dɔ̱ŋ jɛn ɛ kɛ kui̱ nɛɛni ti kɔn tin ci lɛp kɛ thukni. Kɛ nɛy da̱ŋ di lɛp kɛ dukani dɔ? Wec ɛmɛ mɛrɛ kɔn thi̱n kä Minnesota. Ŋa̱cɛ thuk mi ca yath piny wun mi yɔl wa ko̱k tut. Kɛnɛ gathia, kɛnɛ gatha dɛŋ. La wä thuk mɔ jakä Austin. Lot ɔ jɛn mɔ la wä nɛnɛ. Cɛrɛ mi kä jɛn Southern Minnesota nɛmɛ tëëk radiɛn mi cia liŋ mi tekɛ thuk gölä. Ram mi tekɛ, ram mi dɔ̱ŋ mi tekɛ dukan. Ɔ, kä Minnesota. Kä jɛn thuk mɔ nɔn yɛp ni ti yɛ tuɔŋ tɛ kɔ naŋ jɔk. So jɛn lot ɔ nɔ jɛn tä kä nyam jɛn nɔn kä tekɛ thuk wun. Tëë nyam kɛl mi tɛth lun mi lɛ wi̱c mɛn ɛ tak la tak wän mɛn. Ala kä Minnesota kɛ liw kɛ Nuɛr ti cuŋ da̱ŋ diec tin te thi̱n. Tɛn kɛn kɛ dukan, dukan dar, dukan kɛl, kɛnɛ salun kɛl, salun nyam cɔl i̱ Nyacua. Ɛŋu pen wä bi na lɛ kɛ dukan wä? Ok, mi dee loc thi̱n rɛw dee lun rɔ kɛn nan ca ta̱c ɛ Gatkuɔth Kuɔth. Ɛ jɛn ɛmɔ do̱r ɣän ɛ jɛn ɛ duŋ ɛ ko̱o̱n ɛ ŋa̱t ɛ dukan biɛ lɛp. Go̱ri kak thi̱n ɛ. Kä bi ŋa̱t bi tin kɔn duŋ ɛ kɔk. Yɛ ŋa̱c ɣän ɛn ɛ jɛ lot ɣöö ba mal kɔk nɛ kä ŋa̱n bi ɛ kɔk. Kä environment la area nan min ŋa̱t min ku business ku la thi̱n. Bi ŋa̱c ɣöö kɛ nɛy ti te thi̱n tɔ. Rɛw dee competition. Ko lot ɣän ɛ jɛn competition wanɛ mɛ lot ɣän ɛ jɛn ɛ bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣän ɛ jɛn mi ci ŋa̱t ala product la tin kɔn kɔk. Mi tëë ŋi̱c kɔk. La wä nɛ jɛn ti ni kɛ kɔn ti kɛn kueth na kɛn la ti kɛ kɔrɔ ti kɛn kɛn. La bili tin kulɛ la ren tɔl tin jur gua̱a̱th mɔ. La mi la kuak nɔŋ ca mal kɔk. Ben mal tol jɛrɛ kueth. Diɔ̱ɔ̱k diɛn ɛ ŋa̱t ɛ capital. Kɛ ɣöö yio̱w ni kɔn bia lɛ business dɔ̱ŋ ɛ yio̱w tɔ̱. Kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ kun a staff ɔ lot ɣöö nɛ jɛn yio̱w la̱t ɔ company. Nɔmɔ ku la luäŋ ɣöö mi ti yɛn community liŋ ɛ rɔ̱dun dee nɛy kɛ dhieec kiɛ nɛy kɛ wäl. Rɔ̱diɛn mat. Then dee kɛ yio̱o̱kiɛn dee kɛn lath piny gua̱a̱th kɛl. Then wanɛ mɔ yio̱w lot ɔ dee kɛ ŋa̱t dee kɛ ŋuak luäŋ ɣöö dee kɛ supplier dee kɛ luäŋ ɣöö bi kɛn raap puɔth. Wanɛ mɔ yɔ mi cɛ ti yɛn naŋ 5 years. Ɛ bilɛ kɛ mɛn dee yio̱o̱kun dee jɔk mɛn dee ram mɔ thok ɛ business. Ɛ jɛn naan kulɛ succeed kɛ i̱ cian wi̱c wanɛ mɔ. Kɛn Somaliani. Somaliani do̱r thok duël kɛl kɛ liw la yio̱o̱k a lä bi gua̱a̱th kɛl. Do̱r nɛ jɛn ba kam nɛy tekɛ idea duŋ business. But kɛn a lɛl inɔ. Kä jiɛn kɛn wä kɛn kɛ kɔk bä. Wä kɛn kɛ kɔk kɛn. Wä kɛn kɛ kɔk kɛn. Kä yɛn Nuäärä yɛn a lɛl inɔ nɔ. Yɔ lɛl yɔ Nuäärä mi cia wä lɛl yɛn inɔ lakin pa̱ny nɛ kɔn kula area dun. Kɛn bä kɔk. Tini yɔ ci raan kula wä te, ci raan kula thil duɔ̱ɔ̱r. Bä kula kɛn bɛ mɛ den. Kä cɛ mat yɔ thin. Ala cärä mi kɔn kɛn Nuäärä nhak ni wä nɛn yi bä duɔ̱ɔ̱r bä wä den. Yɔ mi cɛ yio̱w jek bä kɔ naŋ gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Let's say ciɛ kɛ Nebraska, Nebraska an wä kɛ over 10,000 people ka. Kä mi ci wä kuëë ni nɛn kɔn te business ni. Dee ra wut yɔ rɛk däk. Rɛk däk kɛnɛ wäl ma kuac. Kɛnɛ wäl ma kuac kɛ wut yɔ luk. Kɛ gari cɔl Abraham. Kɛ cuɔl, kɛ cuɔl däk. Kɛ cuɔl däk. Kɛ gari cɔl Abraham Yuak. Yɛ mi ri thiec kɛ. Kɛn dukan tɔ̱tɔ̱ däk ɣɔw ma. Don't know how they function. Kɔk kɛn ni kuak kɛ kɛl lɔ wala kɛ kuak ti go̱o̱r. Yɛn a kuën, lakin most min kɔak alɔŋ. Then very important to kɔak alɔŋ. Jeri. Kɛn a kuak kɛn a nɔm ni kɛn mɔny mɔny kɔ la cam ŋɔn ŋɔri. Jɛn mɔ la jɛn kɔn lar ɣöö nɛ jɛ lot ɣöö competition ti de ko dɔ tin kɔn bi bɛ kɔk dɔŋ bi a ti tɔt tin ba mal kɔk thiak. Lakin ci kuak di ŋuan dɔŋ ti dɔŋ ca mal kɔk ci bi nö ko dɔŋ kɛn a ibo kɔk. Ɛn tämɛ, ɛn tämɛ, ɛn tämɛ. Wal ma dɔ kɔk kuak dɔ. Ɛn tämɛ tin kɔn tämɛ la kɔn yio̱k kɔn tämɛ ɛn raan mi ci ruɔ̱n jɛ thuɔk. Gat Kulaŋ mi ci ruɔ̱n jɛ thuɔk kä kɔ wanɛ mɛ kä America. La tiaŋ ni la ka pal kɛ lot kɛ pay kɛl wä kɛ pay rɛw wä kɛ pay diɔk. Lɛ nɛy ti ŋuan lɛ raan tekɛ la ki̱n bäkɛl jiäki. Ɛ wä ni kɛ ki̱n wäl kɛ cäŋ kɛl kɛ tiak. Kä yio̱w tɔ̱ bi nya nyɛl bä kä i̱th pän. Bä wä kä thuk Somalia. Lot ɛ jɛn ɔ kiɛ thuk buny. Tämɛ thiec in dee kula wä nɛnɛ kä nɛy ti kɔn gat kɔn tin ti kɛ business. Kɔn tämɛ ci kɔn ŋa̱c wä nɛnɛ kɛl in kɔakɛ min dɛ kä muɔ̱n item min kɔakɛ in tämɛ. Kä kɛn thukni diaal tɔ̱ ri̱ŋ. Ri̱ŋ kɔakɛ jɛ lot do̱ nɛnɛ kɛn thukni kɔn diaal ti kä Minnesota ti kɛn tin te kä Nebraska. Mɛn tin te wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Ri̱ŋ ɛ kä muɔ̱n item mi ŋa̱cɛ mi la kɔak. Nup bä tëë thi̱n nup lot do̱ nup in ŋa̱t kɛ mi naan nup in la thal kɛ walwal. Ja thi̱n mɔ. Lakin kuak ti kɔŋ cɛ kɛ da̱a̱p ni tin ku yio̱w diaal thuk. Thil kan mɛ lɛn wä thuk ni mɔ. Thil thuk mi cä mi nɛn mi tekɛ da̱a̱p ni. Jɛn ni yɔ mɛn mɔ cärɛ tɔy ti cɛ lɔ thin ni lɛ ni business ni. Kɔm ni do̱n ni ta̱a̱ degree kä ŋa̱t kä business. Kɔ ji̱n ti kɛ degree kä business kɛn account. Mɛ ri lar kɔ ɛŋu pen Nuɛri wee bikɛ lɛt kɛ business ni. Kä mɛ rɛy wec America mɛ. Cä ŋa̱t cä rɔ tɔy cä lat wä ni jɛn okay kɔn ŋu thil kɔn business, let me try. Ɛn do̱n ni jɛn bä ŋa̱t bä kɛ rɔ mat kɔ naŋ diɔk. Dɔ̱ŋ ni try dɔ̱ŋ ni business dɔ̱ŋ ni ran. Ɛ jɛn ɛmɔ. But the problem dudu business kɔn daw mɛn di ji̱ man jiäk thi̱n kɛ kɔn kɛ. Ni ji̱ lɛbi thuk ni kɔk i̱ thuk ni thi̱n kiɛ da̱a̱m ni thuk. Ca kɔk. Ŋu ca kɔk ji̱? Ala wä wanɛ mɔ yɔ brand kiɛn bɛ wä kɔk Somalia. Ɛ jɛn ɛmɔ. So ɛ jɛn ɛ kula thɛk wä ri̱ŋ. So dɔn ɛ jɛn ɛ wä jɛn same thing kä dɔ̱ŋ bi lɛ gɛr ɛ 1 hour. Dɔ̱ŋ bi ciɛ loc kärɛ bɛ ŋua̱ŋ la ŋua̱ŋ bi ŋua̱ŋ kɔk. Cɛ mi nan cuɔ̱n nɛy rɛ competition te bär te bär te bär te ɣöö thuk. Te kɔn nuɔ̱ɔ̱r te ŋa̱c te kɔn nuɔ̱ɔ̱r te ɣöö thuk. Wanɛ mɛ yɔɔ nɛy rɛ kɔn lo̱k ti lo̱k ɛ bär. Ti nuɔ̱ɔ̱r tin bär bi mɛ kɔk ni nɛy rɛ kɔn lo̱k nuɔ̱ɔ̱r tin lo̱k ɛ yɛ bi kɔk ɛ bär. So and that situation ti tin kä ci nuɔ̱ɔ̱r kɔr kɔdiɛn ti duŋ ji̱ South Sudan diaal. Ji̱ South Sudan cikɛ nyin ciɛ nhɔk. That why ram yɛn mi cäŋ wi̱i̱ bä. Mɔ dum bänä jur ni thaŋ ni tekɛ ji̱ nyin. Gargar Kuɔth ca ŋäc jiök inɛ. Jɛn mɔ ci nɛ kɛn wä kɔk jɛ mɔ kä thuk ɛ thaak. I̱ ri̱ŋ ka tha̱a̱ŋ i̱ ca tuak kɛ la tuak ni ri̱ŋ Somalia ni dee a thok ɛnɔ. Jɛn the same ri̱ŋ. Kä dee kulɛ a kä mi a ta̱ŋ mɔ nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱ŋ. Banɛ lat nɛmɛ ti mɛn thi̱n kɛ bi kɛn na lar lot kä nɛnɛ mi ci ri̱ŋ mɛ cɛ dee tuak jɛ kä tuak ri̱ŋ mɛ kɛ jɛ ri̱ŋ dɛl kɛn. Lot ɔ jɛn nɔmɔ bä cɛ tuɔɔk bä wi̱ni ti kɔk mäni thi̱t ni kɔn kɔ̱kiɛn ti thiec ti kɔŋ ti nɛ kɔn kɔŋ thi̱n mɛ. La wa ri̱ŋ nan ni ca tuɔk ɛ. La wiat bi kulɛ tuɔk ni, bi kulɛ tuɔk ni ri̱ŋ Somalia kɛ ri̱ŋ Bunyɛ. Kä jɛ ri̱ŋ kɛl. Kä jɛn wakä kɔk in guak kɛl. Kä kɛl in dee kulɛ gɔak, kɛl in dee gɔak kä ɣöö nɛnɛ mi kɔkɔn nyin kɔn kärɔ. Mi kɛn nɛ kɔn gat kɔn ti kɛ business ti lɛ ti jariɛ ti wanɛ mi ciɛ jɛn. Mi te raan kɛ yio̱w kä tëëkɛ riɛk mi ci na jek kä thil gua̱a̱th tëë yio̱w thi̱n, tëë yio̱w mat jek thi̱n. Ci na dee riɛk ŋäc jɛ bɛ riɛk kɛ bɛ luäk ŋuan. Kɛ la rɛw mi tëëkɛ ram mi go̱o̱r kɛ tɛm mi raan ca muc kɛ karam go̱o̱r kɛ ba yɛn. Kä dɔ̱ŋ bɛ lat bɛ luuth kɛ jɛ lat mɔ rɔm mɔ gaat kɛ mɔ jur gaat kɛ duel thi̱n. Lot ɣöö jɛn mɔ ca yio̱w dee ka̱n bakä käm tur kua jiök ɣöö nɛnɛ yio̱w ti kɛ lot ɣöö ɛ ŋak a bä raar bɛ lat bɛ wä guɔ̱ɔ̱r. Kä mi dɔ̱ŋ rɛw dee mi tëëk raandan mi ci tɛɛth ciɛ kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ta̱a̱ mi cieŋ kɔn ɛ. Ŋäc kɔn ɣöö nɛnɛ ɣöö tëk la guutdɛ tëë thi̱n. Tëk na kä bi laan lɛ ni li̱w. Tɔm lɛ duɔ̱ɔ̱rɛ bä dɔ̱ŋ bi raan bi li̱w. Bɛ thil gua̱a̱th ba yio̱w ji̱k thi̱n. Bi raan te ni kɛ juɔ̱ŋ ti cop rɛw raar. Kua yio̱w kua kɛ lɛ thol te ni nath. Ɛ wanɛ mɔ mi tëëkɛ raandan mi gɔaa mi lɛ kɔn a kok kua kɔn. Kä ŋäcɛ jɛ ɣöö nɛnɛ jɛ ram kɛl kä community mi ci lɛ ben ɛ cɛ tɔɔc ɛ walɛ. Ca yio̱w dee wä dɛn ŋi̱cɛ. Ci raan ni̱n ti ŋuan cakɛ dee lɛ ni raar kä ti wecdun tëëkɛ nɛy tekɛ business ni. A jɛn ɔ täämɛ nɛy ti kɔn täämɛ yan cieŋ kä city ni mɛ kä America city ni city kɛɛliw. Ɛn wi̱c mi yiath jɛ piny. Ɛ kumɛ. Kumɛ mɛn ci ben kä power wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ kumɛ America kiɛ ɛn kumɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛy ti nhiam lɛ kɛn in la kɔn duɔl kɛ kuäärä mi pay ben kuäärä kɛ ŋa̱ni kɛ business people. Lot ɣöö jɛn mɛ business people lot ɣöö nɛnɛ ti kɛn kɛ license ti di̱t lɛ kɛn jiɛn ciek mɛn ti mɛn jɔl Wall Street, Wall Street nan mɛn te kä New York. Ɛ jɛ la America government ɛ jɛ la kämɛ yuɔ. Bɛ mi cɔal i̱ wholesale bɛ wä nööŋ kä Europe kɛnɛ Asia. Lot ɣöö nɛnɛ kɛ Arab world. Bɛ nööŋ bɛ kul bɛ kok small business ni kɛ discount. Lot ɣöö jɛn. Jɛn business idea. Ca li̱ny ni ɣöö nɛnɛ kɔn nuŋ dee kɔn rɔɔdan encourage banɛ lar lɔcdan. Banɛ wee nyin kɔn. Gat nyin kɔn mi ri̱ŋ kɔn ti kɛn nɛ kɔn dee kä jiök ɣöö nɛnɛ kɔn lät kɛ business mi ri̱ŋ kɛ ri̱ŋ ŋak jɛ kɔn. Dee na wä ɛn kä dee idea dee thop nɛ, idea mɛ thok dee idea thop ɣöö nɛnɛ yɛn. Ri̱ŋ dan la lar kɛ mɛ ɣöö nɛnɛ i̱ cia tuak, kula tuak ni ri̱ŋ juri. Ɛŋu cia jɛ päl ɛ gua̱l ɛ juri kɔk thi̱n. Ɛŋu ci yɛn ri̱ŋ lo̱ kɔk thi̱n. Lot ɣöö jɛn bi complain mi cual i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ ci thuŋni kɔn ci kɛn tuak gɔaa. Lot ɣöö nɛnɛ dee gup päl dee mɛ nɔŋ naan ɛn la thuŋni kɔn ɛ ba̱ny kɛ piny kɛ jɛ dee lɛ nyɔk ɛ cak ɛ la mi ji̱ di̱t. Ɛn jɛ jiɛn cɛ wä kä Minneapolis gua̱a̱th kɔak ri̱ŋ thi̱n. Ɛ jɛn. Cɛ wä jek kɛ gua̱th ri̱ŋ da̱a̱r. Ɛ jɛn. Kɛ go̱o̱r ɣöö bi ruac kä mi ŋa̱cɛ ɣöö nɛnɛ cɛ nɛ. Ɛ jɛn. Tëëkɛ ri̱ŋ i̱ cɔal i̱ Green Lakes. Ɛ jɛn la wä kä company ni tin. La company ni tin di̱t tin kua. Thilɛ ri̱ŋ kɛ lo̱k kɔk kɛ gua̱a̱th kɛl. Ɛ jɛn. Ri̱ŋ kua export kɛ ri̱ŋ kɔk la wa kɔk män. Ri̱ŋ mi bä kɛ wä kɛ ni kä Australia kɛ wä cɔal New Zealand. Ɛ jɛn. Kɛ New Zealand. Ɛ ri̱ŋ dee kɔn. Ri̱ŋ dee kɔn. Ri̱ŋ dee kɔn tëëkɛ gua̱th ri̱ŋ da̱a̱r. Tëëkɛ mi cɔal i̱ Green Lakes. Green Lakes. Kɛ mi cɔal i̱ regular lake. Kɛ regular lake. Ɛn Green Lakes ɛmɛ kɛ det ti kɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɔ, det ti tiɛni. Det ti tiɛni. Ala jɛn ti kɔal. Ti kɔal. Ɛ jɛn. And then regular lake ɛmɛ. Kɛ det ti ci ri̱ŋ kɛn cikɛ thër. Dee rɛ mɔnɛ. Ci ri̱ŋ mɛ cɔal i̱ regular. Ala kuɔ lar ɣöö ri̱ŋ dɛɛl mi kɔl kɛnɛ ri̱ŋ dɛɛl mi thör jök. Mi thör jök. Ɛ jɛn gua̱a̱dɛ nɔ. Ɛ jɛn ri̱ŋ dɛɛl mi kɔl kɛnɛ ri̱ŋ dɛɛl mi thör jök. Ri̱ŋ in dee kɔc ri̱ŋ mi. Kɛ pound kɛl dee yio̱w bäkɛl. Ɛ ri̱ŋ kɔl mi. Ɛ ri̱ŋ kɔl mi. Ŋuan yio̱w ɛ very expensive. Ɛ ri̱ŋ ɛ dɔŋ ɛmɛ. Mi la regular ɛmɛ mi la thör jök ɛmɛ. Dee yio̱w ŋuan kɛ rɔ. Ɔ. Ɛn tɛmɛ. Te ku ruac kɛ ji̱ dukan ni kɔn te wanɔ cɛ dukan African ŋa̱t ɛmɛ nɛ. African community. Ɛ jɛn. Ɛ kɛn ni nɛ. Kä go̱o̱rä jɛ banɛ wä liŋ kɛɛl. Tämɛ ci puɔ̱ny mi gɔaa ku nööŋ min ɛ jɛ, tämɛ jɛn puɔ̱ny of debate. Tämɛ ci Green Lake nööŋ ɔ. Ca bi ben kɔk. Kɛ wa very expensive. Very expensive. Kɛ thɔŋ mi bi wi̱i̱ kɔŋ yio̱p a kɛl, jɛn bä ben kɔŋ yio̱p a rɔ. Kɛ bɛ tekɛ pay mi jek a thi̱n. Mat ni rial kɛl. Jɛn. Yɔ mi jɛn ɛmɛ nööŋ kɛ yio̱w ŋuan kɛ rop bɛ rial kɛl wun mat thi̱n bikɛ a yio̱w dhiec. Bikɛ a yio̱w dhiec. Ɛnɛ kɔn in Green Lake mɛ mi cɛ nööŋ kɛ yio̱w bäkɛl a kɔakɛ kɛ yio̱w dhiec. Kɛ yio̱w dhiec kɛ rop. Nɔmɔ dee rɔ lot wal cɛ rɔ dee lot. Ɔ, Green Lake mɛ mi ci nööŋ. Mɛ ŋuan yio̱w kɛ mɛ. Mɛ ŋuan yio̱w kɛ mɛ. Mɛ ŋuan yio̱w kɛ mɛ thɔŋ mi. Ɛn instead of wä nɛnɛ ji̱n di yɛ kulɛ ben kɔak bɛ lɛ kulɛ te mi jek thi̱n. Ba ben kuɔ̱ŋ ni ji̱ wä nɛnɛ. Kɔk ni kɛɛl kɛ regular. Kɔk ni kɛ regular mɛ. Kä nɔmɔ tämɛ nɔmɔ dee kul la loc nath di. Dee kul ci ji̱n tämɛ ci research mi gɔaa kul la. Tämɛ dee gat bum te dee kul la loc nath di ba kul la ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ri̱ŋ gua̱l ŋɔak mi gua̱l kä kɔk kä thɔŋ mi. Kä company ni tin dit kä company ni da̱ŋ rɛw ti i̱ kɔk ni tëë dɛɛk dee la loc nath di. Lat ɛ jɛn ɛnɛ. Jɛ tɛm mi jɛ wi̱rɛ kä Minneapolis. La bɛ inaŋ 1 hour, 2 hour. Tɛ gas. La gas. Jɛn. Jɛn mɔ. So, ɛ tɛ cheapest dɔ̱ŋ ɣöö nɛ jɛn bi kɔk. Bi kɔk rɔw. Ɛ jɛn kɔn lar yɛ lor ɣöö jɛn, ɛ jɛn kul to̱l ŋa̱t ɛ kɛ wä tɛ tɛ kɔn bi lo̱o̱k yio̱w bä kɛn. Kä bi man rial kɛn. Kä wi̱i̱ no̱o̱ŋ ni distance mɔ almost 2 hour tɛ cath ɛ kɛn. So dɔ̱ŋ nɛ jɛn ŋa̱t ɛ. La wä you spend more. You spend more la wä cɛl mi jek that. Okay. In a good. La thili profit mi gɔaa. Thili, you have no profit. Okay. A ji̱ yɛ rɛp kɛn. Ŋän ku bɛny ni jɛ. Okay, rɛw jɛ nɛ. Ɛ duŋ distribution. Distribution mi ku kɔn ŋära, mi ku kɔn, mi ku struggle, okay, business mi kɔn bɔ lɔŋ. Ko kɛn Somalia ni kɛn. Kɛ kɛ business people ti jɛ da wä. Ti jɛ. Kɛ company kɛ Middle East. Kɛ distribution center. Center. Ala wä, la wä nɛ jɛ la ŋa̱t ka yɛ mi kɛ ku kɛ. Kiɛ kɛ yi ŋa̱t kɛ yi mi kɛ ŋɔth. Yi naŋ baŋ. Kɛ a kɛ kɛ kɔn, yi kɛ ŋɔth. Ala kɛrɛ kɛ loan. Kɛrɛ kɛ loan. Ka kɔn thilɛ. Kɛrɛ kɛ loan. Thilɛ ram mi ram Sudan mi tekɛ distribution center. Ala wä yi kɛ jɛ kɛ jalap ni kɛ Somalia ni kɛ Buny. Ca bi lar nɔ, ca bi lar nɔ. Lɛ tɛk ba kuan wi̱da. Mɛn ni wä guic. Business la kɔn a lɛ ni dhɔran ni business ni. Mɛ ri lar. Gar wä. Business la kɔn a lɛ. Ɛ business kɔk kɛ, yɛ met an dee ta̱a̱ da̱a̱ wä jɛ. Nɛ mɛ business luɔk lat yɛ. Nɛ mɛ business biey ni. Ɛ kɛn jɛ business ti dan ti lat. Kɛn ɛ ba rɛy dee bier ba ben kɔn. Kɛn ɛ jɛn business rɛy. Ɛ kɛn. Kɛn ɛ ba liac ba kɛ liac ba kɛ kap. Ba kap. Kiɛ kɔn met dan. Ɛn ni kɛ. Met dan. A liac la ka liac kɛ ba kɛ mac ba kɛ ko̱t. Ba kɛ ko̱t. Ba kɛ kap. Ba kɛ naŋ. Kɛ kɛn business ti kɔn. Met dan kɔn dhɔl gat, met kɔn dhɔl. Back in 1986. So tëëkɛ dukan ni gat la nɛy la thin kɔc gat tɔn. Jɛn ŋäc kɛ ŋa̱t tëëkɛ ti la target. Yɛ kɛ mi tiɛɛt mi ran tëëkɛ ti mi kuac mi la yiëk mi a yiëk ŋɛn mi ran 1986. Tëëkɛ mɔ mi cia nööŋ mi cia wä mɔ ban. Ti jiök, ti jiök na. Kɛnɛ kärä kɔn kɛnɛ ti min kum run ŋɛn kɔn. Mi cia wä la wanɛ wä bia wä nööŋ mɔ ban ya jal kɛ 2 week. Bi ya cop kɔny luɔl tha̱a̱ŋ today. Bikɛ thuɔ̱ŋ wal. Cup kɛ tha̱a̱ŋ cup bikɛ thuɔ̱ŋ. Te mi go̱o̱rä banɛ understand. Jɛn ɛ mi go̱o̱rä banɛ understand ni nɛ. Kulɛ ci ku mac kɛ liac. Ci buɔydu yɛ kap liac ci liac ci kɛ liac. Ku kɛ naŋ rɛɛk. Mi ci ku cop rɛɛk ɔ. Ku liac ku ben kɔak. Ca ti naŋ kɛ den. Ca ti kɔk kɛ yio̱w. Kɛn yio̱w tëë kɔn tëë dee bi ni liac. Tin kulɛ ben kɔn. Ci gua̱a̱th cop ɣän tɛm bi loc jɔk bi liac kɛ kɔ̱ŋkiɛn bi wä go̱r. Kä kan ŋuälɛ kä kan kɛ pik. Ji̱n di ŋuɔ̱t bi kɔk kɛ liac di ŋuɔ̱t bi nɔm dee ŋuɔ̱t bi ŋa̱t di jar liac nɔm bɛ ŋuɔ̱t thin wal bi to̱l. Bɛ to̱li. Kɛl mi la dɛɛk jɛn ɛ. Kɛl mi la dɛɛk jɛn ɛ ɣöö nɛnɛ nyin kɔn mëë dan mëë lät kɔn kɛ. Lät kɔn kɛ free thilɛ ram mi kua pɛy. Tamɛ mi ci kɔn kɛn thuk kɔ mëë dan lot ɣöö ko lar ɣöö mi kä tɔɔndun ɛmɔ. Bi ku lät bi rɔɔdu moc kɛ thuk bi lot ɣöö nɛnɛ thilɛ running cost. Bi ti tekɛ karabɛ. Thilɛ bathroom ni ti thilɛ bathroom, thilɛ tissue paper, thilɛ tissue paper ti go̱o̱ri. Lot ɣöö jɛn ɛmɔ thilɛ ŋa̱t mi naan bä la ko nɛn ti kulɛ ko karabɛ. Ko ti ŋuan, ko ti ŋuan ko run. Lot ɣöö jɛn ri̱ŋ bä ɣöö ca nöŋ bä ri̱ŋ wac. Kɛ ɣöö cɛ bi ŋuɔth ba lath ji̱ talay ɣä. Talay go̱rɛ karabä. Ɛ kɛn kualɛ cɔl running cost kä business rɛɛ wanɛ mɛ ciɛ jɛn. Ɛn duel inan kulɛ te thi̱n, in ku tɔ̱tɔ̱ lath thi̱n ɛ duel ram tɔ̱. Kɛ ɣöö ci kɔ kɔn kɛ kɔn nɛ ti jaal ti bä ro̱o̱l dɔ̱diɛn lot ɣöö nɛnɛ ciɛ wec kɔn dɔ̱n kɔn. Thilɛ kɔn luaŋ mi di̱i̱t ala ɣöö nɛnɛ tɔ̱tɔ̱ to̱l kɛn business. Ɛn tämɛ duŋ mi kun a la ruac kä ɣöö nɛnɛ, kɛ ɣöö yɛn mi ci yɛn wä rɛy dhuaar mi dɔ̱ŋ. Lɛ yɛn wi̱i̱ a thiec ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ ti gidi. Aŋot ken kɔn wä kä solution. Go̱r ni jɛ. Ɛŋu mi ci Nuäär nyin ka kɔk, nyin Nuäär mi dɔ̱ŋ kɔk. Bɛ kulɛ wä kɔk kä Jur. Bɛ kulɛ wä kɔk kä Jur. Jɛn ɛŋu? Go̱r ni jɛ, kä jɛn nɔmɔ, ɛ jɛn thiec ni rɔ. Min pen ɣöö kɔn banɛ nyin Nuäärä, dukan Nuäärä banɛ kɛ kɔk. Kɔ cɛ pay tuɔ. Kɔ ni rolanä. I remember very well. Mi a ɣɔk cuac kä Makal kiɛ ya ɣɔk cuac kä Gambɛl mi na. Nɛy tin kɔn tëëkɛ ta̱ jiɛɛr di̱t la ɣɔk ɛ gua̱lkɛ. Lanykɛ kɛ a ta̱ jiɛɛr bunyni ti̱n di̱t. Ɛ jɛn. Mi Nuäär mi guel. Ji̱ ram mi naan kɔk yaŋ. Either ɛ Nuäär mi bi pen wä gual kɔk. Ba wä gual ɛ buɔ̱ny. Ba gual kɛ buɔ̱ny. Okay. Kɔn nɛ nɔmɔ. Ɛ mi cär mi ben kɔn in thɔŋ ɛmɔ. Ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn canɛ business canɛ bi luäŋ kɛ lätni. Jɛn. Kɔn, ya, kɔn ɣɔrɔ. La business mɛ ba. Kɔ tëë mi la tɛ kɔn ɣɔrɔ wanɛ na jɛ lot ŋak nɛy diaal pär. Ŋak kɛ cäŋ a leny. Ɛ jɛn ɛmɔ. Kä wa lot ɣɔrɔ jɛn mi ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r. La mi ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r la kɔk ŋuak la wa cam na. Ɔ, wa cam na. Wa puɔ̱ny cam na puɔ̱ny. La kä wa na jɛn mi ti̱i̱ kɛ ŋuak. Ba guic nɛy kɔn ji̱ kui̱du la tɔ̱rɔ kɛ nyinkun kɛ. A jɛn kula gɔaa na jɛn mi nɛni ram mi bi nɛni ta̱a̱ jɛn bi rɔ luäŋ. Ti in beth somewhere. Ram mi kiɛ ram mi lo̱k na. Ya, kiɛ lo̱k na. Mi ba lar ram mi. Jɛ ram mi dak na. Ina pac. Ala wä ciɛ ti do̱r ciɛ thok ciɛ bi jiɛn kä area dun do̱r bi in beth somewhere. Ciɛ mëë dan nɛ kɔn, ciɛ mëë kul ta̱a̱ jiɛn kɔn mëë kul a te thi̱n mëë dan. Mëë ci wec bɛ da̱ŋ mëë dan ci in beth tekɛ Khartoum. Ala nan kɛ community. Jɛ tëë nɛy kɛl kɛl ci rɔ lo̱ŋ mëë dan kɛ ŋa̱t kɛ bi̱i̱. Nuäär jɛn cɛ ram leny, cɛ ram leny. Ji̱ nyak mɔ cɛr kɛl in rɛy wecdun. Mëë kua tɛk kä kun kua kä pay. Austin tëëkɛ gat kua tɛk kä pay. Taxi nanɛ kua pal, nɛy ni kɔn pal ɔ tɛn yoro kɔn. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath rɛy dani rɛy wecɛ wanɛ mi kä Minnesota. Bikɛ jiɛɛn wäkɛ ni kä Somalia kä ŋa̱c kɛ jɛ ti Nuäär wanɛ mi pal tɛk kɛ yio̱w ti kuɔr. Lɔc ɛmɔ banɛ lɛl i̱di kɛ ɣöö lo̱k kɔn ɣöö dee ni raandan dee ni jakä ɣöö banɛ kap nhial. Banɛ raandan banɛ empower. Banɛ kap nhial. Banɛ kap nhial, banɛ moc kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö nɛnɛ run ɛn ɛmɔ ce̱tkɛ min tekɛ ŋa̱t i̱ Minnesota wanɛ mi. Yɔm la̱t ɛ contribution wec wec la nɛn raan yoro kuɔr piny. Yoro kuɔr wi̱c ɛn dhiec piny. Kɛn mi naan ɛn dɔ̱ŋ ku il kɔn la kap nhial kɛ jɛ. Ku kɔn la nyɔk ɛ naŋ. Wä kɔn kam jur. Kä ŋot ɛ jɛn yoro kuɔr wi̱i̱ yuɔr piny ɛ. Naŋ i̱ jath kɛ thaani da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k wi̱i̱ Somalia go̱r. Kä te Nuäär min dee duni la̱t tëë thi̱n ni wanɛ mɔ. Ɛn ta̱a̱ mɔ dee nɛ lɛl i̱di kuan wä kä solution kɔn. Kɔn dee mɛ mi canɛ dɛɛkdiɛn ku ŋa̱c ɛn. Canɛ wut Nuäärä mi ci mac kɛ lia̱a̱ ci lia̱a̱ kɛ wä kɔak. Canɛ wut Nuäärä mi ci ɣɔk kɛ cuac canɛ ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ mëë la cuac ɛ ɣɔk kɛ. Bɛ kɛ ben kɔak kɛn diaal i̱ jɔw bɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛn. Bɛ ti ɣɔk ti kɔŋ kulɛ nyɔk kɛ no̱o̱ŋ. Yes, kɛ ɣöö ca ɣɔk ti kɔk. Kɛ ɣöö ca ɣɔk ti kɔk. Jɛn. Kɛ ɣöö thil yio̱w ti te jɔ̱ɔ̱r. Thil yio̱w te jɔ̱ɔ̱r. And then canɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ mi ci kɔk kɛ lo̱k thiɛɛni. Cikɛ ben kɔk rɛk yɔ wi̱i̱ ɣɔk kɔk kɛ det wee kɔk kɛ ɣɔk. La kɛn ɛ bäk in diaal kɛ ɣöö bi luk thiɛɛni kɔŋkiɛn kulɛ ben. Bikɛ kulɛ ɣöö nyɔk mi gual. And then mi canɛ ku ben America mi wanɛ mɛ. Mi canɛ ku ŋa̱c. Mi canɛ ku ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱p in naan riäŋ ɛ nɛy diaal. Duɔ̱ɔ̱p nan ci Somalia ni raan ŋäc kɔn tekɛ Tawakal, Tawakal, Tawakal Alal Mit. Ɛ jɛn, cikɛ thi̱n. Tawakal Alal Mit, ɛ jɛn kɔn kɔn ri̱ŋ diaal te thi̱n. Ɛ jɛn. Ɛ? Kɔn ri̱ŋ liŋ lieth kɔn jɛ kɔn Walmart ka thi̱n. But ɛn dɛl ɛmɛ ci gua ri̱ŋdɛ mɛ ciɛ dɛl an kual nhɔk ni jɛ mɛ jɛn ti. Ɛ jek kä Tawakal Alal Mit. Ɛ jɛn. Mi cɛ kua jɛn ɛnɔn tämɛ. Ɛn kɔn. Ko min go̱r kɔn ɛ. Ko ɛn raan. Ca wä Kuoth i̱ dap kɛ pɛlu. Thilɛ pɛl dɔ̱ŋ mi wi̱i̱ go̱r gɔ̱a̱r bɛ ben lɛl dup gu. Gɔ̱a̱r mädɛ ni ji̱ ɣöö dee ji̱ gɔ̱a̱r mi gɔ̱a̱r jek ni ŋäc ŋuani du la nature. Nature mi ca da̱a̱ mi ca i̱ da̱a̱ bä la ɣöö ci pɛl ɛlɔ̱ŋ bä. Ci gɔ̱a̱r cɛ i̱ bi ja̱a̱ bi pɛl ɛlɔ̱ŋ. Ɛn täämɛ rɛy wec ti ji̱ jɔak jɛn kɛ banɛ wä kä solution, banɛ solution ban den ɛ kulɛ la̱t kɛ kui̱c ɛmɔ. Dee kulɛ aŋu. Dee kulɛ aŋu. Kui̱c in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ti ji̱ ŋutdiɛn ɛ ɣöö ni rɛy wec cɛ wä te run 20. Kɛ business mi di̱i̱t tëë ram ci lɛ kɛ business mi di̱i̱t mi den ɛ lar ɣöö ɛ gat ŋu ŋak. Ɛ tajir cɛ mi la ka kɛk wi̱c ɣöö nɛnɛ bɛ thal diɔ̱k ɛ tajir, kun bi cök ɛ tajir, Cuɔ̱ŋ Gat Luaak. Cuɔ̱ŋ Gat Luaak ɛ tɛ jɛ. Ni gat in diaal in kɔ. Rɛy wec in gɔaa rɛy run di 20. Tëëkɛ ram mi nu mi den ni la. Kä mi den ni culture mɛ. Ta̱a̱ nan i̱ ŋa̱t kä den ni wä guic, den ni wä jiäk kä jɛ. Ka̱n ŋa̱c do̱do̱ nɛnɛ nɛ kɔn ŋuan wanɛ mɛ. Ti ji̱ thuɔ̱k duel gɔ̱rä kä business department. Jɛn mɔ la wä nɛnɛ ci nɛy ti ŋuan mi kui̱c kä wä nɛnɛ business la lat kɛ di la riɛk kɛ di. Ti nɛ kɔn ti ji̱ thuɔ̱k kä business department. Ti ɛ jɛn wäl bum kɛ jɛn muur kɛ ni ŋuan. Idea duŋ business dɛ kulo lo ŋa̱c jɛ. Kä ŋäc dɛ. Thilɛ ram mi dee mi lar i̱ ti kɔn kɛ raandan mi business man mi di̱i̱t rɛy wec ɛmɛ kä North America, especially kä United States ɛmɛ. Lot ɔ jɛn ɛ kɛ kɛn small business ni ti thuk ni ti. Lot ɔ jɛn ɛmɔ ti tok ji̱kiɛn tok kɛn kɛ bä kɛ tuk mi bec bec. Kä ku kɛn struggle bä kɛ kä mɛniɛn walɛ mɛ mi ruac kɔnɛ. Ku kɛn struggle kɛ kɛ dɔ̱ŋ bi raan mi tɔl jek kɛ pay ɛmɛ kiɛ kɛ pay mi ɛmɛn tɔl nan ci jek. Dɔ̱ŋ bi wä pay ni jɛ, bi wä pay ni jɛ running cost nyiŋ thuk ni mɔ. So jɛn mɔ kä ŋäcdɛ thilɛ ŋa̱t. Thilɛ dämɛ kɔn kä kɔn mi lɛ kɔn community mi nhɔk rɔɔdan kiɛ jɛn. Lot ɔ nɛnɛ jɛn mi ci nɛy diaal mi go̱o̱r raan kiɛ raan mi la riɛk kä kɔn yɛn ɛ kuëth. Mi la riɛk kä kɔn ɛ kuëth ko. Ɛ kuëth kɛnɛ tiɛɛl. Ɛ kuëth kɛnɛ tiɛɛl. Kuëth ɛ tiɛɛl wä nɛnɛ ram ɛm wa nyin kɛ wa kɔakä bɛ tekɛ yio̱w. Bɛ tekɛ yio̱w. Wi̱i̱ guic ni mɛ bɛ jek. Ci guic ni services tin kɔn ɛ kulɛ jek kɛ jɛ. Ɛ jɛn. Dämɛ kɔn mɛ cieŋ kɔn ɛ wanɛ mɛ cieŋ kɔn ɛ guic ɛ wi̱i̱ diaal ɛ cieŋ kɔn thilɛ mɛ ni ti̱c mɛ mɛ jɔɔdan. Kɛ tec ti ca tɛth ɛ business people. Ku kɛn kɛ lɛ juɔ̱r jur kɛn kɛ na. Dee kui̱ni gat kɔn in tekä Canada. Yio̱w Nasir rɛɛ kɔn duŋ mi a yio̱w lɛl duel mi ni kɔn lät kɛn duel mi ni. Dee mi ci yio̱w dee bäkɛ pay. Dee yio̱w ben kɛ pay. Dee yio̱w dee kɛ ben kɛ pay. Kuɔl mi lɛn wä nɛnɛ kɛ kɛn kɔn run ti̱ti̱. Mëë cɛ na ben ca community ni ti di̱t ca kɛ tok cikɛ ben däk piny ci na wä thuk ciëëni. Kɛn thuk ciëëni bä ca yio̱w la̱th thi̱n. Ci yio̱wkiɛn bä cikɛ wä guur ni kä nɛy ti kɛl kɛɛl ilɛ raan garkɛn mi bum bum lot ɣöö jɛn la lar wi̱i̱ a ti̱i̱nyɛ kɛ tämɛ tëë ko̱r tekɛ ko̱r ti di̱t ni. Tämɛ duŋ mi ku kɔn lɛ nhɔk, duŋ mi nhɔk kɔn ɛ lot ɣöö nɛnɛ jɛn ɛmɔ. Mi lɛ na tetdiɛn ɛ mat, mi lɛ na tetdiɛn ɛ mat ɛ ɣöö nɛnɛ ba lar ko̱r business bä. Lɛ ja̱ ruan nɛy ti ŋɛ̈th rɔɔdiɛn. Lɛ ja̱ ruan nɛy ti ŋɛ̈th rɔɔdiɛn lot ɣöö nɛnɛ ciɛ kɔn tämɛ kɔn nan jɔk mi kɔn lar ɣöö nɛnɛ ban business banɛ la̱t. Dee kɔn tok kä dɔ̱ŋ dee kɔn gua̱c thi̱n. Kä dɔ̱ŋ dee kɔn rɔɔdan wä ŋɛ̈th, dee kɔn la̱t kɛ kɔr mi ci kɔn la̱t kɛ thuɔ̱k. Duŋ business kɛnɛ mɛ ɛ mi kɔn wä rɛy ti cieŋ ti ci ben wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn ti. Especially kɔn wä rɛy tekä North America ti, la America kɛnɛ United States kɛn Canada. Kɛn wä rɛy tekä Australia ti. Ɛ mi dee kɔn rɔɔdan thiec ɛ bum thi̱n. Ɛ mi dee kɔn rɔɔdan thiec ɛ bum thi̱n kɛ ɣöö kɔn tëk kä ɣöö nɛnɛ bi tëk ni kɔn kɛ ɛn tëk ɛmɛ kɛ ɣöö tämɛ kɛ kɔr runi da̱ŋ wäl kiɛ da̱ŋ wäl dhieec. Kɔn wuni ti da̱ŋ a kualar kɔn ɛ wäl bum tet. Lot ɣöö nɛnɛ bi run ti kɔn tin bum nakä kä kɛ ciaŋ riäŋ. Bikɛ ben, bikɛ thɔk. Bi nɛ wuni ti dee lɛn ni duɔɔr di kä di la di ruan ni duɔɔr kɛ ɣöö ji̱n wi̱du ji̱n smart pɛl. Lot ɣöö bi buɔ̱m riäŋ bɛ thɔk lot ɣöö jɛn. Kä gaat kɔn bikɛ ŋu kulɛ ben jek. Bi gaat kɔn bikɛ ŋu jek ɛn tämɛ kä ɛ thiec mi gɔaa ɛn dee jɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ duŋ mi ɛn question ɛmɛ kiɛ thiec ɛmɛ. Duŋ mi dee kɔn ɛ la̱r dee kɔn rɔ thiec kɛ jɔk ɛ kɔr, ɛ kɛn kɔr juɔ̱ŋ da̱rɛ wä ti, bi naal wä wi̱c mi dɔ̱ŋ kiɛ bi naal nyuur gua̱a̱m mi ti ŋi̱t kɔn thi̱n ti la mɛn go̱o̱n tämɛ mɛn kɛ kɛn nɛy ti kɔn tin ti ŋot kɛ interest kɛ ko̱ŋ ŋɔaani mi ti̱i̱t. Lot ɣöö jɛn ɛŋu mi guic kɛn mi dee kɔk go̱lkä mi dee lath rɛy thukni tɔ̱. A gaat mani kɔn in dee kɛ thukni mi dee kɛ kula jakä jakä ɣöö nɛnɛ bikɛ wä kɔk thi̱n. Thiec ɛmɔ dee kɛn, dee kɛ lot kä dee kɛn loc na kɛ ɣöö kɔn luäk kɔn rɔɔdan go̱o̱r kɔn rɔ luäk kɔn rɔ go̱o̱r kɔn luäk. Ya, ruac mɔ. Bä mi te dee ŋu guic ɛmɔ. Kɛ conclusion mi guic ɛ. Kɔn go̱o̱r kɔn luäk cɔk. Kɔn kä kɔn muc kɔn mɔ. Kɛ ban, kɛ nɛ kɔn, kɛ kɔn jɛn kɔn. na wa majority ama kɛ wuni diaal ti cu kɛn wa group. Cu kɛn nɛy kɛ kɔn cu kɛn wa cu kɛn kɛ ran kɛ kɛ na kɛ la wä na wä kɛ South Sudan. La lär na wä lär kɛ South Sudan. Tɛm cɛ ti majority ti kama kɛn ni diaal ti qualify kɛ South Sudan. So min bikɛ luäk koro bikɛ thok ti mɛ rɛy diaal. Kɛ wä nɔ kɛ do̱n ɛ jɛn ti generation dan ɛ bikɛ luäk kɛ bikɛ luäk. Kɔn ku la tuɔl ni kɔn wä kɔn wä kɔn ni kɔn bɛ tɔt bi ni mɛn koro kɛ raar ɛ jɛn. Koro jɛ wä bi na nyuur. Ɛ bi ɛ ŋa̱r ɛ lur dee kɔn ŋa̱r dee kɔn bi ni kɔn support di. Kä kɛ ŋun ɛ go̱r män kɔ. Kä män dee ŋa̱r kä kɔn dee kɔn luäŋ ɛ la wä na jɛ lur. Dee kɔn nim kɔn dee kɔn ŋa̱r dee kɔn ŋa̱r. Kä ŋut di ku lar na. Kä di lar na wä na jɛ kɔn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la na liɛŋ mɛ te yɛn kɛ business. Ya tɛm jɛ lot ɣöö wec dan cɔal ɣöö ma̱a̱n mi tëëkɛ guɔr nyier ŋuan kɔn thi̱n, tëëkɛ thilun thi̱n kɛnɛ guɔ kɛnɛ ŋuɛn dhɔl. Guath lat wä ma thi̱n, lat wä ma thi̱n kä tak nin thi̱n. Kä tëëkɛ dukan kɔn kɔakɛ bieyni thi̱n. So wanɛ mɔ yɔm dee rat diɛn ti wä nɛmɛ thuk ɛ thuk ji̱ South Sudan ɛ thuk Nuɔ̱ɔ̱ri. So do̱n ɛ jɛn ɛ promotion of culture nɔ. Go̱o̱rɛ jɛ wä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Banɛ ŋa̱t, banɛ business, banɛ ŋa̱t. Banɛ business, banɛ ŋa̱c kä lot banɛ nyin kɔn mi tëë mi lɛ raan mi lɛ business. Lot tin kɔk raan kan banɛ kɔk. Naŋ ni nyin kɔn. Min dee lar jɛn wä nɛnɛ dee kɔn go̱r kɔn mobilization. Dee kɔn rɔ̱dan mobilize. Kä ba workshop ba lat. Min dɔ̱k diɛn jɛn ɛ kɛn mi go̱r ɛ dee mat thi̱n. Ɛn täämɛ ri̱ŋ bä mi la kɔn wiak kɔk la jɛ wiak nööŋä. Ba bä thal cieŋ bä ba köp bä ba la thal. Ɛn bä dee jɛ mat gat kɔn in tin ci lɛ bi thuk ni bä nɛnɛ dee raan rɔ dee yal kä bä kɛnɛ ciek dee kɛɛl. Kɛ ram dɔŋ thiek yɛ mɔ wä nɛnɛ wieth in ji̱ thuk kä dun mɔ. Dee yɛ rɔ moc bä kɛ kuän tɔt mi la thal kɛnɛ kuän nuɔr mi nan wä yɔɔ dämɔ. La na wiak mɔŋ thi̱n. Yɔ mi na bi muɔ̱ɔ̱ŋ mi cɛ te köp mi ca köp ŋuɔm dee kɔk. Dee gɛr yɛn dee kä nööŋ kɛ thilɛ jɛ kä thilɛ kɛ Chinese. USDA cɛ lɛ. USDA cɛ lɛ. Bi USDA bɛ cɛ lɛ. Ɛ USDA cɛ lɛ. Cɛ lɛ. Bi USDA bɛ gaak jɛ ni ko. Sanitation wise. Kɛ ca ŋɔk ca mi̱th kɛ ca ŋɔk. Mɛ lɛ riɛk ɛ mi ci wäk ŋɔk. Capital bɛ problem. Capital kä kum kä government. No, kɛ la yio̱w kɔn tuɔk business. No, bum dee dan. Bum dee. Kä USDA dee kɔn bini di kɔn dämɛ la kɔn wä kä Somalia. Duɔr mi lar kɛ. A jɛn. Ɔn kä jɛn ɛ tämɛ kɔn. Ɛn tämɛ kɔn nɛ mɛ la wä Somalia yɛ mi cä wä rɛɛk ɛn tämɛ. Mɛ cä wä rɛɛk kɛ mi cä wä rɛɛk lot mi cä wä rɛɛk thuk Somalia ɛnan. Mi näk buɔthä lot bä mi̱th kɛ kuän Somalia ɛnan. Kuän nuɔ̱ɔ̱r kä bä. License. Ɔ kä license ca dee käm raar, ci kɔn license dee käm raar. Wanɛ kä license. Kä jɛn ɛ ɣän ɛ jɛn kualɛ lar ɛ jɛn ɛ kualɛ wee ɣän na. Ɛ license nan ci raan nöŋ mi ci ri̱ŋ wä nöŋ kɔn nɛy de kɔn. License riɛŋ ɛ göl, license kuan ni ɣöö kɔk ni kuän ni tuak ɛ göl. License mi ɣöö bi kä duel nan ni kɔk kuän ni tuak thi̱n cɛ bi te carpet. Bɛ dhil ɛ duel mi ba lakä ni. Duel mi ba lakä ni. Kä license ɣöö bi kä ŋuɔ̱t ɛ bä kɔ guɛy jɛ nyit kɔn ti nyit kɔn. Mi̱em nath bikɛ lat bikɛ cit. A tɛm gat ku laŋä. Kucä mɔ guɛy jɛ thilɛ dɔt nyuak thi̱n kɛ ɣöö mi lɛ duɔ̱ɔ̱r a pa̱a̱th la inspection. Inspection mi la pa̱a̱th ɛ kä ɣöö nɛnɛ ca piny ca clean ɛ gɔaa. Nyit in nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋäc kɛn la̱t la cleaning mɛ ni duel kɛn mi ci wä rɛy duel inɛ. Nyit in nuɔ̱ɔ̱rä luaŋ ni duel kɛn. Ɔ ji̱n luaŋ kɛ ri duel kɛn. Ca business luaŋ mɛn ni. Kä kɔn ɛn ni gɔaa ni wä ni. Ku lar wä di. Nyit kɔn mi ca män da̱ŋ rɛw kiɛ män diɔ̱k ti ca rɔ̱diɛn mat. Ɛ wä bikɛ business kuan nuäärä ba la̱t. Dee kɛn luäŋ i̱di. Kɔn mi cɔal SDA tëëk regulation ba jiɛ kɛɛr diɔ̱k ŋuan ilɛ ni. Ɛ jɛn. Kɛn tɔ̱tɔ̱ mi akɛ la̱th di. Kä cikɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä cikɛ guɔ̱ɔ̱r thil i̱riɛ. Thil i̱riɛ. Ɛ? Min dukan kɔn rɛ min wä kɛ ben. Mi wä kɛ ben. Ɛ wä puc kɔn ci kɔn nyin kiɛn kɔn. Min mi kɔn kɔn kɛ. Dee nyin kiɛn kɔn. Yɛ mi Gambɛl riɛŋ kɛ mi kɔn kɛ yɛn kɛ yɛn kɛ rol. Wä Gambɛl mi riɛŋ Gambɛl ɛn däm kɛ yio̱k. Kɛ yio̱k kɔn. Kɛ yio̱k kɔn. Kɛ yio̱k kun in ci mɛr kɛ mɛ. Kɛn kul riɛŋ kɛ Gambɛl ɛn kul gɔaa kɛ kumɛ Gambɛl. Mɛ dan mɛ kɛ cɛ tekɛ overlap. Cɛ tekɛ yio̱w ti mɛ thar kä jɛ, mɛ thar kä jɛ kɛ 2004. Kɛ 2004 mɛ tuɔk wä kä Africa for the first time kɛ yɛn. Te ni bank kɛl kä Gambɛl. Yes. Ɣän, I was one of Te ni Ethiopia Hotel kä Gambɛl. Ɛ jɛn, ɣän I was one of the person ti ci na puc nɛy kɔn nɛy dee lät kä Gambɛl ɛ ɣöö nɛnɛ wi̱c mi di̱i̱t mi nɛmɛ. Täämɛ kua lɛ mi nɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ti ko̱ la ri̱l inaath inɛ ji̱ bɛŋ tɔ̱ nan yiëë du la kɛɛpɛ la ri̱ŋ ni raar. Ni wulɛ jiök kuɔl aŋu mi cia bɛŋ ni di cop kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan cia kɛ lɛp. Lot do̱ jɛɛn ɛmɔ. Ɛ i̱ lo̱k buɔ̱ny kä buɔ̱ny, guic mi no̱o̱ŋ ɛ income thi̱n ko kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ti duŋ kä Western world. Yio̱k kɔn diaal. Mostly wä kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p Gambɛl. Ko jɛn duɔ̱ɔ̱p in ti nɛ kɔn thi̱n. Lot do̱ jɛɛn ɛ. Lot do̱ canɛ Gambɛl ci kɔn ɛ ka̱m nhial. Ɛn tämɛ mi ji̱n loc jɔk, ɛn tämɛ mi loc jɔk kɛn ruɔ̱n mɛ rɛ kɔn thi̱n ɛn tämɛ. Tämɛ mɛni rɛ ciëni ti kɔn tin wi̱i̱ tin jɔk pa̱a̱m cuɔl jiaak ti kɔn mɛni wecin kui̱ yiëër naan. La thuk mi thal kɛ kuän Nuɔ̱ɔ̱rä. La ja jek ithi. Ɛ cäŋ ci rɛk bä cäŋ cɛ la gaak. Tëëkɛ gua̱th ti bi niɛn thi̱n kɛ wɛɛr. Ti manager ikiɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi cäŋ ci ben bä kä ci thil gua̱a̱th tɔ̱ kä bä. Ba i̱ jiök ba i̱ guarantee ni ji̱ gat ŋa̱ ŋuŋ. Ja̱ŋ kɛ kui̱ ŋa̱r ŋuni passport bi tɔ̱ɔ̱cni. Ŋa̱ckɛ bi ba ji̱ raan America bi jiök. Ɛ jɛn ben na nhial ni mɔ thuɔɔdɛ. Ɛ jɛn ben na nhial thuɔɔdɛ dɔ. Ɛ ɣän kɔn mɛn dee encourage ɛ ɣöö ci kɔn bi give up. Ci kɔn bi give up. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö nɛnɛ business mi ca tok la jam wɛy ɣä lawyer. Lawyer mi ŋäc ŋuɔ̱t do̱l mɛ mi raan wecɛ mi biɛ kulɛ protect. Ɛ i̱ yɔ mi bä mi naan cual i̱ yuɛt diɛɛ mi biɛ la wun nɛnɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ ciɛk. Bɛ lawyer bɛ notify. Bi lawyer bɛ jiö tämɛ, kumɛ bɛ ben, bɛ kɔn ben audit. Bɛ kɔn ben inspect lot do̱ jɛn ɛmɛ lot do̱ ko auditor kɛnɛ inspector. Lot do̱ jɛn. Yɔ mɔ kɛn ɔ ben bɛ jiö nɛnɛ mɛ lat jɛn nɛmɛ paper jɛn. Bakɛ ku tik ba cieŋ rialikä ba cieŋ yiec bɛ path tɛc. Ɛ ɣän i̱ dee lar wä ci na dee give up. Ci dollar mi na ni ji̱n nɛnɛ kä Gambɛla. Wi̱i̱ Nuɛɛri tha̱a̱ŋ nath kɛ manager. Ami ci ben nɛnɛ ba ji̱ ji̱n gat ŋu tɔ̱ɔ̱cni bi yio̱w lɛ yɔr piny rɔ. Na mi thil yio̱w tämɛ ci mi thil pɛkɛ. Ba ji̱ ŋun passport. Nɔmɔ kä business. It's not granted. It's not, ca gɔaa kä business. Mi ji̱ ram mi ŋa̱c kɛ ci kɔn nɛy ti, ci kɔn nɛy ti jiɛn ti jiɛn na ro̱o̱l ɛmɛ. Mi ci kɔn cop kɛ wäär. Lot do̱ jɛn mi kɔn cop kɛ wäär lot do̱ nɛnɛ ko ci kɔn ŋa̱c ɣöö nɛnɛ rom yio̱o̱ni. Rom yio̱o̱ni ti kac. Tha̱a̱ŋ gua̱n ciɛ thɛr. Mi ci yɛn ku cop kɛ thiaŋ na lot do̱ nɛnɛ then, duel kɔn la duel Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ba i̱ wi̱c ɔ. Ya jɛn mɔ then mi tɛkɛ hotel mi ti thin mi bi pa mi ti ŋäc kɛ jɛ bi ro̱o̱l mɔ jɛ li kɛ passport ciɛn lan wä nɛnɛ nyin kɛn dianɛ. Lakin mi ci ben la wä nɛnɛ ci ben kɛ time mi dɔ̱ŋ ci ŋuak ci bɛŋ cɛ gaak. Thil gua̱a̱k wa pek yio̱w. Then di tɔ̱ cɛ lɛ thee wä cɛ hotel, wur mi ŋa̱l tut gɔc. Ci nɛy tɔ̱ thin. Ci nɛy tɔ̱ ca nɛy moc kɛ rom ni ci nɛy passport ni kɔ. Ci nɛy kɛ thök. Ci nɛy kɛ cak gua̱a̱k nan, kä security ŋa̱t kä nam. Then kɛ run waŋ inɛ jiɛn inɛ kan ni puɔ̱ny ID ni kɔ inɛ jiɛn inɛ wä no̱o̱ŋ rial in di̱i̱t ni mɛ thiäŋ ni bɛŋ. Lot ɣöö nɛ thiäŋ ni bɛŋ in then nɔmɔ ɛ ta̱a̱ kä ɣöö di. Ta̱a̱ kä ɣöö kɛ yɛn ji̱ duaar mɔ ŋäc yɛ rɔɔdu. Ŋäc yɛ rɔɔdu kɛ ɣöö tëëkɛ emergency. Ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w tëëkɛ emergency. Ciɛ wä nɛnɛ ɛ jɛn system mi lɛt kɛ. Ji̱n nɛnɛ business ni min dɔ̱ŋ kɛ na lɛt wä kɛp. Ya, kɛp kɛ yio̱w, kɛ yio̱w lɛm, yio̱w lɛm. Mi ci capital jek. Mi ci capital jek. Mi ci capital jek, kä do̱do̱ na jɛn. You know how, mi ci a tam mi capital jek. So business dee lɛt. So all the time do̱do̱ na jɛn, cɛ nɛ target nɔ rɔ. Okay. Kiɛ dee ŋa̱t, dee kuak. Ti ŋuan, ti do̱do̱, ti cuum, ti dee nhɔk, nhɔk nuɔr dee kɛ nhɔk. Rɛw di wanɛ mɛ yɔ mi la riɛk. Yɛ ta̱m jɛn kuak ni kɔn kɛ kɛn kualɛ kɔk. Okay. But tëëkɛ kuak di nööŋ, lakin mi ci wä wi̱i̱ nööŋ yio̱w ni ŋuan kä ca mat bɛ kɔk yɔ bi tööl. Kä kui̱ yio̱w. But mi ci ŋa̱t mi ti yio̱w 1000. Ya tëëkɛ ŋa̱t tëëkɛ business ŋuan ti ŋa̱t ti di ŋa̱t ti di ran. Ti dee ti da̱ŋ rɛ tëëkɛ ti dee ti dee ŋa̱t ti dee. Mɛ dɔ̱ŋ suggestion kɛl mi dee ma thi̱n. Ɛ wä nɛnɛ kɛ kui̱ business wä mɔ. Mi lɛ kɔn exploration wä nɛnɛ go̱r kɔn wä nɛ field yɛ ran ɛ wä. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn success kɛ jɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi. Go̱r kɔn gua̱th nɛnɛ da̱a̱r. Go̱r kɔn män. Go̱r kɔn new generation mɛ, mɔ kulɛ pith, mɔ kulɛ wee ben. La ŋuɛni män kɛnɛ ŋuɛni wuni. Kä do̱ jɛn mɔ kä nɛy ti tɔ. Kä nɛy ti kɔn tekɛ majority kä nɛy ti tekɛ more need. Let's say ɣän tämɛ cɛ ji̱ ɣän kɔn ji̱ tämɛ kɛ wäl buŋ te wädan. Let's say ɣän kɔn ɛ wäl buŋ te wäda cɛ thok. Ɣän nɛy ni thuni kɔ da̱ŋ ti raan kɛ thuni kɛ da̱ŋ ŋuan cɛ kɛ lak bi kiɛ dhiec bi wur ɛ thi̱n kɛ ruɔ̱n kɛ gamieni wur. La juuc ni guɔ̱n ji̱ luaak Kuɔth mɛth ni bi rɔɔdu ri̱t. Lot do̱ jɛn mɔ lakin kä ŋuɛ̈tni. Kɔk kɔn ti nyi ŋuan ŋuɛ̈tni mɛn kɛnɛ ŋuɛ̈tni wuni. Lot do̱ jɛn kɛ ɣöö bi business dhɔk nhial go̱o̱r kɔn ɣöö nɛy dee nɛy tɔ̱ bä. Dee kɛ involve dee kɛ jiök ɣöö nɛnɛ yɛn. Kuanɛ rɔ encourage kä banɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ banɛ thuk ni kɔn. Banɛ kɛ support. Kɛ ɣöö mi ɛ jɛn pap mi ti pap ni ti kä pap ni mi ti kɛn kä thuk ŋa. Thuli jiɛn bi pap ni bikɛ lɔ kɔk kä thuk Somalia kiɛ kä thuk Buny kiɛ kä thuk Lini. Lot do̱ jɛn. Lot do̱ kɛ duɔ̱ɔ̱m in nɔmɔ bä. Dee ŋa̱t dee gɔ̱a̱n tämɛ. Ɛ jɛn wɛy naan dee community dee wä nhiam, dee community dee wä nhiam like this kɛ thil ram mi ba̱ny kɛ jɔk. Kɛ an raan tëëkɛ buɔ̱m tëëkɛ gɛɛt. Kɛ ti kɔn wi̱c wan mi cäŋ ci lɛt bä tëëkɛ gua̱a̱th mi jiäk duɔ̱ɔ̱r thi̱n mi jiäk i̱ mɔk bä. Lot do̱ di duɔ̱ɔ̱r ka̱n bä di wä kɔk bä ŋua̱th ɛmɛ. So guɛc jɛ wä nɛnɛ topic ɛmɛ tɔ̱ mi gɔaa but ci kɔn di conclude walɛ. Banɛ solution banɛ jek. Ɛ tämɛ dee kɔn leave la open kä dee kɔn go̱r ɣöö nɛnɛ banɛ la na. Kä dee kɔn go̱r ɣöö nɛnɛ dee kɔn nɛ kɔn kɛ thit ni kɔn kɔ̱kiɛn. Lot ɣöö nɛnɛ dee kɔn kɛ involve mɛn dɔ̱diɛn bä. Ɛ ɣöö nɛnɛ di kɔn suggestion bä kä nɛ kɔn te wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn bä. Di kɔn kɛ jakä ja̱ bikɛ kɔn cɔl kɛ telephone duŋ Nuer Media Center. Dee kɛ kɔn cɔl. Lot anytime ci raan yuat jɛ mɔ wäär kɛ cieŋdɛ. Mi tëëkɛ suggestion dee kami kä mi tëëkɛ mi go̱rɛ wä nɛnɛ dee thiec. Mi di gɔ̱a̱r piny, di yɛ gɔ̱a̱r piny kiɛ mi ti kɔn kɛɛl bä di kɔn gɔ̱a̱r piny kɛɛl. Lot do̱ jɛn mɔ la wä nɛnɛ kɔn dee ko ɛn tämɛ ɛ sharing of ideas. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɔn bakɔ cuɔ̱ŋ ɛn wanɛ ruac mɛ banɛ jɛ nyɔk ɛ luɔc. Banɛ nyɔk ɛ luɔc, banɛ ji̱ nɛy tin kɔn te dukani banɛ kɛ go̱r. Kä mɛni ji̱n ram mɔ mɛ guic wi̱nɛ mɛ wä guic dueer lɛ mɔ kiɛ gua̱a̱th ti thi̱n mɔ. Ti rɔɔdu ɛ ɣöö ɛŋu kɛn ta̱a̱ jiɛri nuäärä? Ɛŋu ca nyinkiɛn ca kɔk kɔkɛ ɛ nuäärä? Kä ji̱ ram mɔ mi la wä kɔk ɔ ɛŋu mi päli nyin nuäärä mɔ wi̱i̱ kɔk ni nyin jur? Ti ji̱ mɔ ɛ jɛn ɛnan banɛ wä thi̱n, banɛ nyɔk lat kɛ rɛy kɛn juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw ti. Mäni mi canɛ rɔ thiec ɣöö nɛnɛ ɛŋu banɛ lɛl ɔ? Kɛ ɣöö tëë nɛy ti ci gɔ̱r in business kɛ nɛy ti ci la̱t ni jɛ tekɛ dääk ɛn ɣöö ci gɔ̱r kɛn ɣöö ci la̱t kɛn ɣöö wi̱c jɛ la̱t tekɛ dääk. Go̱r ni jɛ gɔ̱r ni warɛgak kä bia jɛ la̱th kä page ɛmɛ kä Facebook ɛn wanɛ mɛ kä yua̱tɛ nɛy telephone bä. Bakɛ comment du bakɛ bä lar nuääri tin kɔn in la wä kɔk kä dukani. Cuarɛ nɛy beny piny. Biakɛ kɛ ɣöö nɛmɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö banɛ ruac thi̱n. Kä banɛ nyin kɔn diaal banɛ kɛ lat. A jɛn in kualɛ go̱r ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn Nuer Media Center ɛmɛ. Bɛ nyin kɔn diaal bɛ kɛ jakä thia̱k tin te wi̱c kɛn tin kɔn te kɔn kɛ rɛɛk wanɛ. Ɣän te lɔc kulaŋ kɛ dämandan ni Pal Gatkuɔth, and then